Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. To, pini aphrangsi nelitum pherangke amei kepha ladak nelitum Lindok Rongpi arong. Ladak non higher secondary anung amalo ladak Lindok Rongpi arong nelitum asan chom lapu akaprek dokok. Lasi lapu nelitum ladak det pu kalilo, la rong isi along keduk kesung alam si pini kechethanji mate rat aphan pachini mate isi itum dak local MAC akehai Pobitro Rongpi aphan kachiningri alamthe kejai aphan si pini laso press meet kangni asai dengponlo. Aphrangsi nelitum dak Lindok Rongpi arong along abangke kedamtang 2017 aningkan pen sitame nelitum akehai MAC Pobitro Rongpi aphan pehailo. Sita ladak nelitum a Lindok Rongpi abang arong abangke pini arni anta therak meme, ning oi meme angdeng si do ladak. Kachingthurang apu, kachethang plup rat atum non sorkar atum keningje long abangke sorkar atum hangki punang ya the abangke non son theklong dak lo jo kadokave non media atum sita. Ladak abang pini arni Borpung Tarapung non net akai net dolo, solar sita pilo, ladak abangke rong along sitame line avelang pini arni ta. Ame rihing ta avelang. Pini arni kadokave ladak nelitum pu rong isi lo, hem isi atum anlo, line chethor longle la. Ladak abangke lake therak meme la. Lasi line chot ta kalilo, kadokave akerap pu abang ladak abangke theklongle pinlang. Lasi non abangke MP election nanglelo, campaign abang rong nanglutpo. Laso akerap ave pen nelitum vote abangke kipiji ajakong abangke avedetji, athe akerap abang nelitum theklongledet. Labangke pudak alam lo, athe akerap ave. Athe rat ta thekprong, pini arni akethek kere atum dak chini line do ave abangke, mane humri abang avedet apotsi chinidet ta theklo. Ningkan ko-an lo nesi ladak arong nelitum Lindok Rongpi arong, pining an 82 years lo. Sita pini arni line chethor longle lang ladak hemcher hemplak atum. Kadokave sorkar pen akerap kelongle pen chenglo, line anta chethor longle lang. Kopine Orunodoi do, PM Kisan do, pu alam abang aphi alam lo akerap kelongdun ladak ke ho. Line abang, pini arni ke kangting siring ahut ke line do nangji, me nangji, sita laso along abangke pini arni line avelang. Lasi kachiningri abang lahenlo, non election apor ahut campaign ke rong kevang vekpo jinita. Lasi aphrangsi abangke jongsi hai nangji pu nelitum dak Lindok Rongpi arong arat aphan, lapen nelitum lapu Aliparai pusi pu nelitum ladak ke high school sareli pen nangparjet nelitum ladak Lindok Rongpi amekar bang 35 ne do. Laso a-vote ke kejok nangji, kejok nangji apotsi jongsi kehai aphan jongsi bor-i pu kachingthur asai lapen akerap ta nelitum long nangpo. Lapen kachechak chot abang kalilo. Election aphrang itum a-MC sitame ladak line aphan, me aphan, la kadokave kerap pipe ta line jongsi pi-un-e ta solar abang pivek nangpo. Labangke itum a-MC akehai sir Pobitro Rongpi aphan chiningrilo. Lapen kadokave ladak neli along kakethek kere la atum aphan sita pini nelitum Lindok Rongpi arong nelitum abangke youth ahin pen lo, kadokave youth an chetongpetpe ta ladak nelitum Rongpi arong pu pen nelitum Rongpi apuriar pu nangkoklo, ladak rong nelitum puriar isi atum aphan akerap theklongle, lapen me ave ajoine si pini a-press meet abangke nelitum laso alam si nelitum pini abangke laso pherangke amei deng nangkoklo. Athe lake non MP election aphrang labangke itum kehai Pobitro Rongpi alang MAC sitame ladak nelitum arong aphan abang abangke lapu aphan line jongsi pi-un-e solar abangke kipi aphan chechak vek nangpo. Kali pulote vote abangke kipiji ajakong ke avedetpo kali ma rat atum ta. Lasi ahok lo kachiningrilo labangke line le pi-un-e solar abang ladak atum aphan abangke solar pikrai nangpo. Lahenlo. Prapjin pen pinangpo. Prapjin pen nangpo. Okay. Lapen isi kachiningri kangtung, itum MAC aphan lo lapen ladak Nilip along asong japo atum an an kepachini mate kachiningri alam abang lahenlo. Nelitum ladak Nilip ahomosti, itum ahavar along mini stadium non akimi kekim along abang, nelitum ladak nelitum ahem isi pulo, nelitum lak puriar atum longle pidunvek. Lasi land owner atum aphan abangke isi abangke akerap abangke ladak alongle ta pekdunvek apotsi Anam elonglo voiphit seta la longle kepekdun anam abangke ladak keton kelang along abang chowkidar along abangke la longle kepekdunvek land owner atum aphan abangke chowkidar apu pi nangji. La abangke kachiningri padi krim lo, lapen ke la abangke laso alam lapen pu pen kepachini alam anta itum MAC sitame la abangke ardi pira netum aphan isi alam chak nangpi nangpo. La Sport complex pu. Sport complex. Nalo. Choklo dei la. Okay. Laso adim abangke ningje la anta choklo bo. To aphrangsi ke media akorte atum aphan si akero pilo. Pima nelitum non apor media atum aphan kechopha nangkok, ba kehang nangkok alamthe ke, ba press meet netum kangni nangkok alamthe ke lapu henlo. Pima nelitum jo penang an aningkan pen lo dak kedo. Seta nonpu arni anta netum aphan me ahin ta ave, lang ta ave, ason ason a-facility nangle sitame netum long-un-e. Lasi non apor netum kachiningri dunji ke lahenlo akehai sar Pobitro Rongpi aphan sitame. Mane netum aphan line le nangpi-un-e sitame solar an le nangpi seta chok. Athema netum along ke lapu ke riyap te bok hepa ingnar ta vangpik. Anke ajo ta phere mimi. Netum along ke. Kaita ajo me kejang ta kachere nanglok akam si kedo. Ok chunghur akam si kaita plengset netum along. Sitame netum along kaita ingting thir. Rong kangting pusi nelitum government ta chi-ir dunlo lasi. Lasi non media akorte atum aphan ta chiningrilo. Lapen hala Pobitro, sar Pobitro aphan sitame netum chiningrilo. Line le nangpi thekthe sitame netum aphan solar le ke nangpitha. Lapen anparta neli ke rong Lendok Rongpi arong pen ta pherangke lo. Sitame rong pen ta nelitum aphan nangkachelang aphan kepangkri si do. Lasi lahai sitame netum rong aphan sitame kachiningrilo lapen sar Pobitro aphan sitame chiningrilo. Akaprek. To, aphrangsi neli Lendok Rongpi a-youth klengdun ahin pen kardom pilo, kardom. Aphrangsi nelitum dak Lendok Rongpi ahin a-youth pen MAC aphan choningri kangtung mate isi mate lason kopulo ho. Isi anong-e tame nangsom nangji pu alam netum non paklangdunpo. Laso kepaklang along alang jongsi ardi nangpipe pute nelitum ke non a-MP election mate non 26 arni ke netum Lindok Rongpi youth ahin pen ke vote tame pi thekthe. Athema kedamtang an aningkan pen tame nelitum aphan je pahaidundet sitame nelitum aphan ke thang akerap ta ave. Lasi nelitum ke la non MP election abang ke nelitum aphan penap penapdik angbong isi bak mesen avarsai netum aphan nanglangponpe pulote netum Lindok Rongpi ahin pen ke youth pen an abang ke ipak pa vote ta pidun thekthedetpo. La voter list kedo atum an abang ke nelitum dak dolaplo, la youth atum ta do, latum anta pidundetlo. Athe nelitum aphan ke nangkelangpon pu ta ave, MAC Pobitro Rongpi nangli ta charjulong tahai. Non nelitum abang kenangsot ke main ke nelitum ke Lindok Rongpi ke KCS along pu non ta amen ave. Pi apotlo pute lake dak kethe keding atum nangkelangponpe apotlo, nangkejordunde apotlo, KCS along ta netum amen ave. Non abang ke netum kenangji ke mo pen ta puponlo pu ik akehai ta. Nelitum ke MAC aphan kepahaidun tang ke lake 2017 pen non 24 anlo. La pangrumpetlo pute 7 years kele-etlo. 7 years angbong pen nelitum dak Lindok Rongpi along thu ke thang keme mate keklempon avarsai ta ave. Pudamlo pulote ali tame adak nong-e nangsomkoklo. Laso nong-e ta non tur dak daklo, komat atum ne non pu anta dak Lindok Rongpi High School tu block anta non anta black topping pulo, black topping ta ave. Lasi nelitum ke lahai longlap nangpo. La ali lahai abang ke netum ke lahai abang ke thangta kali sita non abang ke netum ke nangvekji ke lapu Rongsanchom pusi netum ke chehanghang. La Rongsanchom along abang nelitum current ke nang non ma ke nangtum nangpi thekthe pu netum ta chini. Lasi solar abang ke penap penapdik angbong nanglitum nangpivek nangpo. Lapen youth atum aphan nanglitum non MAC penap penapdik angbong vangsi nangchingkira netum aphan lamthe si nangchechak pima nangchechak tekang nangpo. Kali pulote nelitum abang ke vote ipak ta pi thekthedetpo. An henlo. Holo. Neli kaningjedun ke lapu henlo, la school don kacharli atum sitame Current pen neli ta dikdar pik osomar phita kacharli pen neli sitame lapen neli kerap thang ning ke lapu henlo lam ta ningje thekthe jo em kepu do ha. PM Kisan sitame nelitum ke chopi ke chopidun bom sitame longle lapen Orunodoi sitame longle. Lahai sitame akerap kelongji aphan sitame nanglitum aphan sitame choningridunlo. Lapen la solar sitame nelitum kelongdun nangpo pusi choningridunlo. An henlo. Nangpen. Do aphrangsi pini media hoi a-ikmar atum aphan an sitame neli aphrangsi kardom pilo, kardom. Nelitum pini press meet nanglitum aphan kehang nangkok mate kachopha nangkok athe ke lahenlo. Athe nelitum pining an Hemprek kedotang nelitum Puali Sanchom, nelitum ahem abang achetai along abang nelitum pining an ningkan 12 an do-etlo. Setame pini arni setame nelitum line ke-en unji aphan avarsai thangnat ta ave. Athe ihi ke ladak high secondary an nelitum a-wire chenam nangji pen a-wire kenam nangji ta nelitum akhi adat do nangji, heloving apotsi a-wire ta cho-oji lapen ihi ke pu Rihajan an nelitum a-wire chenam nangji helopik. Lasi nelitum avarsai kave pen ajok nelitum pini arni setame akangting dun asonsi, aning vevang setame kangting asonsi nelitum dolo. Osomar lo kacharli setame chingjinso meme, therak meme. Aning ve pen ke torch light atur pen, aning ve pen ke me akar pen apusonsi kitap lo kacharli setame kasiksak ason do. Lasi akehai Pobitro Rongpi alangliphan setame nelitum choningrilo. Athema nelitum aphan la election MP election aphrang nelitum aphan line le nangpi un-e setame nelitum aphan la MP election aphrang ke nelitum aphan solar nelitum aphan nangrap nangji lapen nangpi nangpajir nangji pusi nelitum akehai Pobitro Rongpi aphan nelitum choningrilo, lahenlo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.